Chuin Kyong tehsepu koma chun, Ole hepu, kaloi ho kahuhdoh thei hon nading lampi chu neihil hon tan. Phat agei changkah in kaloi ho kahuhdoh thei hon nadingin vang gave hon tange, tin kasei tan ahi. Chuin tehsepun, uma tui kikoi ni ahin ladoh in, phui asam in, chuteng le bemu tabang khat, hiche tui teni sung chun alehlut tan ahi. Tehsepu chun khi khat ahin ladoh kit in, khi chu kaven ahi ahile, sa atin hi dinga ginmo khat akikhai in, hiche chu phui asam khum in kei chu ei-opeh tan ahi. Chuin khao khat ma ahin ladoh kit in, phui asam in kaloipa khutna chun akhipeh kit tan ahi. Tehsepu chun kakom in hitin ahin seiyin, James, tua naki-o khi chu masang laiya lhomipa le hiche Site lengpa chanu akilungsetna sung hona lhomipan adongmanu chu gamsa hang chule thilha sanga ho kona akivendohna thei dinga akhut tin ajet langa atin khat chu atanlhah a, khi a asem a a-opi ahi. Hiche chu naki-o lai hon sen vang, imachan ipi jong nalo thei hon lou ding ahi, tin aseiyin ahi. Chuin Jacob komin asei kit in, Jacob, nakhutna kakhipeh khao chu mansah hih hel in, ajeh chu hiche khao a hi lhominu chu nahentup diu ahi. Amun nalhun tengle nahentup hon ding phat nahi tengle ladoh inlang, hiche uma tui hi gasukon inlang loi le chun hung sao cheh, hung sao cheh cheh ding ahin, hichea chu nahentup hon tilou chu lhominu chu namattup hon nading lampi dang aumpon ahi. Chuin khutjem jong ni ahin ladoh in, kei jong khutjem khat chu eibupeh in hitin aseiyin, hiche hi lhominu le Site lengpa chanu akingai sunga lhomipan adongmanu a dinga apeh khutjem chu ahi, tin aseiyin ahi. Chuin kaloipa Jacob jong khutjem khat abupeh kit in, aman asei kit in, hiche hi Site lengpa khutjem chu ahi. Hicheho sese hi khatcha namansah hon lou ding ahi, ijemtia amang pen um ahi jongle nachena ding mun hon nalhun thei hon lou ding ahi, tin aseiyin ahi. Chemjam jong ni ahin satdoh in, kei komin khat eipen, hiche hi Site lengpa chanu dongmapa lhomipa chemjam ahi, phaten kikoi in lampi a thil boina nato hon teng namanchah hon ding ahi, tin aseiyin ahi. Chuin kaloipa Jacob jong chu chemjam khat apen, hiche hi Site lengpa chemjam ahi, nang jong phaten nakiven nading kikoi in, tin aseiyin ahi. Bemu tabang jong chu chang nga ahin ladoh kit in phui asam in, keini chu eihoppeh hon tan ahi. Chuin aman asei kit in, hiche phaten koi hon inlang, naloi ho kom nalhun hon tengle, naloi ho kamsung chun henglut hon inlang tengle, hiche laiya uma tui hi themkhat khat ga nunat uvin lang henglut hon le chun naloi ho sese chu tila banga imacha kisuhkhahna maha umlouva phatah a hung hingdoh thei kit diu ahi, tin asei tan ahi. Tehsepun jong asei be kit in, lampi nahet hon nadingin hiche khi lhomipa tin chu ladoh hon inlang, gakhai hon le chun amu in akona langlang, jangpetna akona langlang chu najot hon a, nache che hon a ahile hiche mun chu nagalhun teitei hon ding ahi, tin asei tan ahi. Tehsepun asei kit in, hiche uma tui hi nadon hon a ahile thahatna nanei hon a, thahatna napeh hon ding ahi. Ahinlah namoh don hon lou ding ahi. Ajeh chu hiche nadon hon a ahile nahinkho hon seithei ahipoi. Nakihinso hon nading lampi aumlou, chule nathi hon ding mongmong nahet hon tengle bou nadon hon ding ahi. Hiche tilou a chu nadon lehel hon ding, phatea nakivetsui hon a namansah hon lehel ding ahi, tin asei tan ahi. Chuin tehsepun keini komin aseiyin, tupa, phaten ngai hon in. Che hon le chun amasan sahem gam min lut hon in natin, hiche sahem gam chu nakhel hon tengle lhagao gam nalhun hon ding ahi. Nahet hon ding khat chu hiche lhagao gam a namu hon, nahet hon, najah hon jouse hi imacha atah aumpoi. Nangni lampi choma puimang nathei dinga thil ajat jat nahin bol diu ahi. Hinlah hiho jouse chu natahsan hon lou ding, nache hon nading lampi chu najot jot jing hon ding ahi. Chule athumna mithi gam nalhun hon ding ahi. Mithi gam nalhun hon tengle agan nathei chana nisa sokah a, hiche lai chu, hiche gam chu nikhel got teitei hon ding ahi. Ajeh chu mithi ho hi nisa noiya um thei pouvin, hijeh a chu nisa sokah a nikhel hon lou ahile, mithi kikholna, thikhol khul, noimi gam langa napuilut paipai hon a, nahinkho hon a, hung kiledoh thei hon lou a, hiche lai chu natan hon den hon ding ahitai. Kasei hi phaten ngai hon in lang, chingthei tah in che hon in, tin asei tan ahi. Chuin tehsepun asei kit in, ijemtia nalel hon a, nakichol hon ding tengle hiche chemmu a chun uma tui hi gasukon hon in lang tengle, tol chu jih vel kol hon in lang, hiche sunga chun kichol hon in, chutile thilha ho ipi hile imachan koiman ima nalo thei hon lou ding ahi, tin asei tan ahi. Chuin tehsepun asei in, ale tupa, che hon in lang, hung lolhing hon in lang, hung vangpha hon tan, tin amang tan ahi. Tehsepu aman man a chun hui hat tah ahung nung in, meilom ahung kitol tan ahi. Keinin jong kamit hon khah thei hon lou jeh chun kamit kasing chah kheh hon tan ahi. Meilom chun eitom hon tan ahi. Hui le meilom ahung kiho a ahung phat phat na chun, kamit hon kahah hon tan ahi ahile, eitia kihet khah louna gam khat na chun kana um hon tan ahi. Kakhi chu kaladoh in kakhai tan ahi ahile, kache hon na ding lampi lang chu eikopi hon tan ahi. Keinin jong lampi lang chu kan jui jui hon tan ahi ahile, sa kidang tah khat atahsa lang sakol hi a, akeng lang mihem a hi a, sa kidang tah ani chu kan mu hon tan ahi. Chuin hiche sa teni chun keini eimu mu hon a chun aham hon in keini lang chu ahin del hon tan ahi. Kei jong kachem chu kasat doh in ahi ahile, kidang tah in kachem chu avah set jeng in ahi. Chuin sakol tabang sa teni chu kakidelpi hon tan ahi. Ana ana in hiche teni chu bailam then in kan that hon in, aban chu lampi kan kivet be hon in kahung kit hon tan ahi. Kahung hung kit hon in ahi ahile, atahsa lang sese vompi ahi a, akeng lang sese bongkeng nei sa kidang tah li chun lampi in eina lamtin kit hon tan ahi. Keinin jong hiche sa lamdang tah ho chu kan kidelpi kit hon tan ahi. Hiche tehsepun eipeh hon manchah ho kithopina vang a chun, ana ana in hiche sa sese chu kan that kit hon tan ahi. Keini jong sa ho toh kakidelna hon a chu kalel hon val jeh chun, mun khat na chun tehsepun asei ma bang a chun kakichol hon in hiche chem a chun kajih kol hon in hiche sunga chun ka um hon tan ahi. Kakisuhkhahna ma hon chu kidang tah in acham cham in ahung kibit, ahung kibit bit in, hiche sa hon eikhotpi hon na ma ho chu phat chomkhat jouvin ahung kibit chai kei kit tan ahi. Keini jong kachol hon aphat kit phat in, kahung kipat doh kit hon in, kaloi ho umna lang chu kan ve kit hon in, lampi kan kivet kit hon in, kahung kit hon tan ahi. Keini jong kahung kahung hon in ahile, sa kidang tah tah tamtah in kan mu hon in hinlah, kidang tah chun hiche sa ho chun eibulu hon pon, hijeh chun keini jong nomtah in kahung hung hon tan ahi. Kahung hung hon in ahi ahile, lampi a chun twipi lentah khat pal ding ana um tan ahi. Hiche twipi chu paltanna thei ding lampi kahol hon vang chun kamu mong mong hon tapon ahi. Hitia lunggim tah a kaum jing hon lai a chun gamsa khat melse tah a aham gin chu kan ja hon tan ahi. Hiche kajah jah hon a chun keinin jong kigingsa dim in kaum hon in kachem jam hon chu kakisa hon in kave lele hon tan ahi. Hitia kavet lele jing hon lai a chun, atahsa lang sese tiger ahi a, akeng lang sese sakol keng nei, gamsa kidang tah twi lah a kona ahung doh chu kan mu hon tan ahi. Keinin jong gamsa chu kakidelpi hon tan ahile, ahat lheh jeng in ipi kalo hon vang chun ama a dingin imacha ahi tapon ahi. Chuin hiche gamsa chun khatvei eibeng in ahi ahile kaleng mang in ahi. Kaloipan chu aman in twi lah a langa chu selut ding tin asep tan ahi ahile, hinlah vangphatpi a chun kaloipa chu thingbah khat in akivol den in twi lah chun kile lut deh pon ahi. Chuin hompi chun kaloipa lang chu ajon nai kit tan ahi. Chuin kei jong kalel val jeh chun kachat jou tapon hinlah, kaloipa athi teitei ding kahet phat in chun kakoma um twi chu, uma twi chu themkhat kadon tan ahi. Hiche twi kadon don chun katahsa ahung kikhel in kahung len cheh in katin ho ahung kiji sauvin, ka uiha jong ahung kiji doh in ahung sao cheh in, kamit jong ahung kikhel in gamsa ham bang, gamsa hang bang in kaham in, kaleng in hiche hompi chu kakidelpi tan ahi. Ana ana in achaichai nan hiche hompi chu alol kabotanpeh in kathat tan ahi. Kong kalel val jeh chun tol a chun kalhu den in, tichun khohelou in ka imumil tan ahi. Phat chomkhat jouvin kahung khangdoh tan ahile, kidang tah in katahsa chu mihem tahsa ana soh le kit tan ahi. Chuin twi kiveina lang chu kave in ahile, gamsa katha tha chun, hiche twi jong chu akemsuh cheh, akemsuh cheh cheh in achaichai nan tolgo ahung kisoh tan ahi. Keinin jong twi chu akan phat in nomtah in hiche lai mun chu kahin khel lhon tan ahi. Hiche lai mun kahin khel khel lhon a chun, kidang tah in kamasang lhon in, kidang tah in kamasang lhon in meibol nasatah in akai in kamasang lhon chu thil imacha neokhat jong kimu thei tapon ahi. Chuin kakhi chu kaga ladoh in lampi chu kaga ve kit tan ahile, hiche meibol nasatah a akaina lang chu ahin kopeh lhon tan ahi. Kaloipa Jacob chu kaven, Bai, ipi hijongle loite khankho ding gelna hiche lang mun khu ijot teitei ding ahi, katin kache lhon tan ahi. Keinin jong meibol kaina lah kahin khel khel lhon a chun, kamasang lhon a chun, gammang gimnei lentah khat ana um chu kahin mu lhon tan ahi. Chuin keinin jong lampi chu kahin kivet lhon in gammang sung chu kahung lut lhon tan ahile, gammang sung kahin chot lut lut lhon a chun muntin gamtin chu mu ahung thim in kho imacha kamu thei lhon tapon ahi. Kaloipa Jacob kom in, Jacob, lhagao gam ati chu hiche hitante, katin ahi. Jacob in, hiche hitante, tin eihin donbut in ahi. Hitia muthim jeh a chat theilou a kaum lhon phat na chun kalung kagel in ahile, injo langa gamsa ho toh kakidel lhon a, chemjam kasadoh le avah jeh a chun, tua jong vah kit inte tin kasatdoh in ahile, atahbeh beh in chemjam chu avah tan ahi. Chuin kaloipan jong chemjam chu ahin satdoh in ahile, ama a jong chu avah in hiche chemjam avah mang a chun lampi chu kahin mano kit lhon tan ahi. Kahung hung lhon in ahile, thil gin kidang tahtah kaja lhon in kaloipa Jacob kom a chun, Jacob, imacha tahsan hih in, tehsepu in asei chu geldoh jing in, hiche lai mun a hi thil imacha atah aumpoi, tin kasei tan ahi. Kahung hung lhon in ahile, gal a kona kamin a James kiti a kanu o in eihin kou chu kahin ja tan ahi. Kakihei lele in ahile, gal langa kanu le ka inkoten lunggim tah a eina hol hol chu kahin mu tan ahi. Kanu chun kei eimu mu chun, lhilung chut chut pum in kei lang chu ahin nai in, Boi, hiti chan hi hoiya na um ham, nakihol lele jing a, nanaonu nasatah a dammo a, thi le hin kikah a um a, genthei tah a, nang jeng seh seh bou nakou hi, ibola hiche jahpeh lou a, hitia hi gammang lah a hi um anei, hung o, in in kile tate, tin lhilung chut chut pum in eikou tan ahi. Kei jong kanaonu umchan ding chu kagel in ahile, kanaonu chu kalungset val jeh chun, hetman lou kah in kalhi ana so in, katahsa chun ipi bol ham jong helou hel khop in, kanute ho umna lang chu kana jui kit tan ahi. Kanu chun gal a kon in eihin kou in, hung lolo in Boi, tin eihin kou tan ahi. Kei jong kanu umna lang chu lhilung chut chut pum in kache lolo jeng tan ahi. Ahinlah hitia kanu kom kaphah ding kon chakhat na chun kaloipan kakhut chu ahin tu in, katahsa chu aman in eiloh lele in kamin chu akou in, apeng peng tan ahile, ana ana in kahung khangdoh tan ahi. Kaloipa Jacob chun lunggim tah in asei in, hoilanga itih kah a chu ana vah mang a nahi ham, nakihol lele jing a, tin ahin sei tan ahi. Chuin kei jong kathilto ho jouse chu kaloipa chu kaseipeh tan ahile, kaloipan jong nommo asan, Bai, aban teng ching thei jeng o, tin. Tichun lampi chu aban kahin hol be kit lhon in kahung kit lhon tan ahi. Keini jong lampi chu kahin jot lhon in kahung hung lhon in ahile, mun khat hin kaloi hon panpi ngai a mi ana sap sap ogin chu kahin ja lhon tan ahi. Keini jong lungdong tah in kave lhon in ahile, kaloi ho chu athi anang a mun khat a thisan naisan kai chet chut pum a ana um chu kahin mu lhon tan ahi. Keini eimu mu lhon a chun Mary chun Jacob kom in, Jacob, nahung lhon chu aphai jenge, nei kithopi loi uvo, keini keiho kalel val tauve, nei kithopi loi, nei puidoh loi uvo, nei huhdoh loi uvo, tin Jacob chu akou tauvin ahi. Jacob jong chu che deh kisan kaga tu in Jacob kom in, Jacob, tahsan hih in, eipui mang lhon na dinga lampi igon u ahibouve, katin kasei in ahile, Jacob jong chu ahung lim chon in ahinlah, loi ho thohgimna ogin chu angai ngai in ahile, achaichai nan ama le ama kithunun jou talouvin kaloi ho umna lang chu adel tan ahi. Chuin kei jong Jacob nung chu kadel loi chet in kaga man go tan ahi. Ana ana in achai chai nan kaloi ho kom a phah ding kon cha khat chun kaman tang tan ahile, hiche a chun kaloipan chu hut khat in ahung lim lah jeng in ahi. Hiche pettah chun kaloi ho lima kamu hon ho sese chu melse tah in ahung kikhel uvin, tahsa u chu mu thei louvin ahung um tan. Hiti chun keini chu hin bulu hon tan ahi. Melse tah in anui uvin keini chu hiti chun melse tah in ei bulu hon in nasatah in kakisukha hon tan ahi. Ahinlah achai chai nan kachemjam chu kasat doh tan ahile kachemjam chu ahung vah tan ahi. Amaho achalou husa gin chu ngai in aumnau ding, aum uvinte tia kaginchatna lang lang chu kadon sat sat in kadon vat vat tan ahi ahile, thilha ho chu ana ana in mi khat khan vat lih tan ahi. Ami khat chemjam a kasat khah khah chun hiche kasat khah pa chu mu thei in ahung um in atahsa chu gukang keu ahung kiso in amang amang in achai chai nan vut akiso in aleng mang chai tan ahi. Hitia chun aham ham in thilha jouse chu kahin that chai hon in, kalel hon val jeh chun keini jong kakichol hon tan ahi. Phat chomkhat kakichol jou hon a chun khi chu kaga ladoh in kakhai in lampi chu kave kit tan ahi. Kavet chai chai chun koilut ding katin ahi ahile, hiche pettah chun hetman lou kah in ipi ihi kihelou thil khat hung lha in keini chu eitat hon tan ahi. Eitat tah hon a chun gamla tah tah in kaleng ma hon in, tichun kakithe cheh lah hon tan ahi. Kakhut na kachoi khi chu kave in ahi ahile, kakhut na chun ana um tapon ahi. Kahol le kahol le le jeng in ahi ahile, kamu mong mong tapon ahi. Kakihei le le in ahi ahile, hiche pettah chun thil gin khat kahin jan, thil gin kajahna lang chu kaga ven ahi ahile, gamsa khat in khi chu alhoh a, ana jam chu kahin mu tan ahi. Hiche kamu mu chun kachemjam ho thil ho chu kakihe tup loi chel in, gamsa kamuna lang chu kadel tan ahi. Kaloipan jong kanung a chun hung lhai pai kit in, keini jong tichun gamsa chu kadel kadel hon tan ahi. Keini jong gamsa chu kadel kadel hon in ahi ahile, gamsa jong chun khi chu alhoh in ajam ajam in achai chai nan, numei mi khat mun khat na eina nung ngat na atou chu kahin mu hon tan ahi. Hiche gamsa chu alhai lut in hiche numei nu chu khi chu agape tan ahi. Chuin kei jong chemjam chu apai a kon in kasat doh in numei nu koma chun khi chu hin pe in, keini a ahi tin kasei tan ahi. Thilha nu chun ka-o hon ajah jah chun keini langin ahung kihei tan ahi ahile, a itia jan manga mu dinga jong deilou um tah thilha melse tah khat chu ana hi tan ahi. Thilha nu chun melse tah in keini chu lunghang tah in eive hon in, mitsal tengin eive hon in ahung peng tan ahi. Ama ahung pen pen a chun akoma um gamsa chu keini langin ahung kikho tan ahi. Keini jong hiche gamsa chu kakidelpi hon in ahi ahile ahat lheh jeng in, keini jong nasatah in kakisukha hon tan ahi. Ahinlah achai chai nan aham ham in kathat doh hon tan ahi. Ahinlah hiche gamsa katha tha hon a chun ama chu alunghanna kibe cheh in nasatah in ahung peng in hiche khi chu aki-o lut tan ahi. Hiche khi aki-o lut lut in chun atahsa chu akikhel in ahung len cheh in atin ho ahung sao cheh in amit jong chu ahung san in melse tah in aham tan ahi. Chuin keini jong kave hon in ahile kati hon chu ajaval tan ahi. Chuin thilha nu chu keini langin keini eingih pum hon a chun ahung kikho tan ahi. Keini jong kati jat val hon jeh chun kajam hon tan ahi. Iti kajam hon vang chun ama a dinga chun keini chu delkham jong eisah hon pon, eidel phapai ji hon tan ahi. Hiche jeh chun keini jong alou thei louva kakidelpi hon ding chu alha tan, chuin kahin kidelpi hon tan ahi. Ipi kalo hon a iti kasat hon vang chun ama a dinga chun imacha ahi tapon, ahat lheh jeng tan ahi. Keini chu ilou themcha khat in tichun eikichepna hon in nomtah in anop nop eilo hon tan ahi. Kei chu khatvei eibeng in ahi ahile kaleng mang tan ahi. Kaloipa jong alel val jeh chun akisuhkhahna ma ho pum chun chat jou talouvin tol in alum den tan ahi. Thilha nu jong melse tah in anu in kaloipa lang chu ajon tan ahi. Kaloipa chu alol in aman in tichun atin ajisao in khut lih ding ati tan ahi. Hitia kaum jing a le kaloipa athi ding kahet phat chun kei jong kalel sasan kading doh in kachem chu kakiman in kalhai in thilha nun einunga pet pet katin alol chu kavat tan tan ahi ahile kaloipa chu alhan tol in mat den achu tan ahi. Hitia thilha nu alol kavat tan tan chun vangphat um tan hiche akhi jong chu chem amuh lang chun ahung kikhai pai pai tan ahi. Hiche khi a kikhai lhom hitin toh chun hiche chem chu akihit to to chun chem chu avah chu ahung hat cheh tan ahi. Chun lungdong tah in kave in ahi. Thilha nu jong chu alunghang tah in ahung dingdoh kit in alu chu amat in ama le aman akijop to in, keini lang chu ahin del kit tan ahi. Thilhanu ahung lhai lhai a chun kong, thilhanu ahung lhaina lang chu kamo don vat tan ahi le, akhut chu kavat tanpeh kit tan ahi. Ahinla akhut chu chomkah louvin ahung kijop pha kit in ahi. Hitia, khi a kikhai lhomipa tin toh chem chu akihetto teng le ahavah cheh ji a, chem chu nasatah a bot, thahat tah a hung kiso cheh ji chu kahet phat in, hi chu kalan chem chu toh kasutun nasatah in kahetto tan ahi le, masanga avah sanga chun chem chu hung havah cheh tan ahi. Hiche mumo chun thilhanu jong chun athoh jou tapon ahi. Chun kalha in thilhanu chu kasun tan ahi le, thilhanu chu athi tan ahi. Thilhanu chu atahsa chu amon mang, amon mang mang in achai chai nan, agu keuse ahung um in, agu keuse aum um a chun, chomkhat um phat in amang amang kit in vut akiso in hiche jong chu vut in aleng mang chai kit tan ahi. Hiche thilhanu athi thi a chun gamlah sung mu thim le lut chu ahung vah tan ahi. Chuin khi chu kalan kakhai in chena ding lampi lang chu kahin ve kit tan ahi. Keini jong kale lhon jeh chun oltah in lampi chu kahin jui jui lhon tan ahi ahile, kol lentah khat sangtah kahin mu lhon tan ahi. Keinin jong kol chu kave palna ding mun kave le le lhon in ahile, achung jep ma lei khat ana um chu kahin mu lhon tan ahi. Hiche lei chu kave in ahile, lhagao gam le mithi gam kijopmatna lei ahi ding chu kahin he tan ahi. Chuin keinin jong lei chu kahin pal lhon tan, kei chu kache masan, hiti chun lei chu kahin pal lhon tan ahi. Ana ana in kei jong lei chu kahin pal lhat, kahin pal galkai tan ahi. Kei chun kahin pal galkai kai chun lei chu ahung bong tan ahi. Lei noi lang chu komhom thu tah hichea kile lha lha chu koima ahinga ahung kidoh, ahung doh kit lou ding chu kahe tan ahi. Lei ahung boh kahet het na chun tijat tah in kalhai phei loi chal in kaloipa chu kave tan ahi, kaloipa chu anoi lang chun akile lha tan ahi. Ama jong aleng aleng in ahinla avangphat um tah chun kol panga keh thingphung ho chun akitang den tan ahi. Kaloipa jong kol panga atan den kahin het phat na chun kakom kavel a thinggui ho chu kasat tan tan in phat tah in kajop khom khom in kaloipa umna lang chun kasep lha tan ahi. Kaloipan hiche thinggui chun ahin kitu in ana ana in ahung kaldoh tan ahi. Keini jong kale lhon val jeh chun chomkhat kakichol lhon in ahi, chomkhat um phat in ken ka Jacob kom chun kasei, Jacob, hiche lai hi ikhel doh loi chel ding ahi, ahilou ahile eini jong hinkhoa kitan den lhon thei ahi, kho jong vah ding tan, nisa jong hung soh pai ding tan, hiche chun agan na thei chun hiche gam hi khel doh loi hite tin kakhi chu kakhai in lampi chu kahin ve kit lhon tan ahi. Chuin lampi lang, eikopeh na lhon lampi lang chu kino cheng in kahin del lhon tan ahi. Keini jong tichun kino tah in kahung lhai, kahung lhai lhai lhon in ahile, mun khat na hi mithi long tamtah tol a ana kijam chap deh duh chu kahin mu lhon tan ahi. Keinin jong mithi long tol a kijam ho chu kave lhon in ahile, alu tel loi, akhut umlou loi, akeng tan loi, melse tah a hitia chu tol a ana kijam chap deh duh chu kahin mu tan ahi. Chuin tijat tah in kaum lhon in koima chan hiche lai mun chu kapal jou lhon, kapal ngam lhon tapon ahi. Chuin Jacob kom in kasei in, Jacob, hitia hi um jing lhon ahile phat hi hung geisang teitei ding ahi, hijeh chun kichatna jouse chu nangma le nangma kithunun in lang, hiti hin pal loi hite tin kasei in, keinin jong tija pumpum in hiche lai mun chu kahin pal lhon tan ahi. Keinin jong tijat tah in kahin pal, kahin pal pal lhon in ana ana in hiche lai mun chu kahin pal galkai lhon tan ahi. Keini jong lampi kahin kihol lhon in kahung kit lhon tan ahi ahile, mun khat na mithi ho statue banga tamtah a ana kigol uva ana din chu kahin mu lhon tan ahi. Hiche lah chun kave le le in ahile kanaonu jong chu kahin mu tan ahi. Kanaonu chu kave in ahile amaiso chu kisihna maiso hilou ahile lunggim lungjinna maiso chu apu tan. Hiche chu kamu mo chun kei jong kalung nom mo in, injo langa masang jep ma kathilto tah chun kahin gelto kit tan ahi ahile, kanaonu chu athi ahi ding chu kahin he tan ahi. Chuin kei jong kalung chu kakilhem bi in, hiti chun hiche lai mun chu kahin pal kit lhon tan ahi. Hiche lai mun kahin pal pal lhon chun, kho chu kaga ve lhon in ahile, kho ahung vah in nisa jong chu ahung soh thim thim tan ahi. Chuin keini jong kino tah in kahin pal lhon in ahi. Hiche lai mun kahin jot lhon sunga chun kahin dalhah na lhon na mithi statue banga ding jouse chu ahung chat soh kei uvin, keini lang chu ol ol in ahin del pan tauvin ahi. Keinin jong hiche mithi line a kigol ho umna mun kahin galkai kai hon chun kakinunghei hon in kave hon in ahile, mithi jouse chun keini lang del a ahung lhai hon chu kahin mu hon tan ahi. Chun kho chu kaga ve hon in ahile, nisang chu themkhat khat ahung soh pan pan tan ahi. Chun kaloipa kom chun kasei loi in, bai, kheldoh loi te katin, thi lhai in kahung lhai hon tan ahi. Keini jong thi lhai in kahung lhai hon in kanung lang uva mithi ho chun ahin del del jeng uvin ahi. Tia kahung lhai lhai jing hon lai chun kol khat na lei ana kido chu kahin mu hon tan ahi. Jacob kom in kasei in, Jacob, hiche lei khu pal galkai ding ahi, che loi in tin. Jacob toh chun lei lang chu kahin del loi hon tan ahi. Nisang chu ahung soh in ahung kitol, ahung kitol tol in hiche pettah chun lei chung chu kahin pha hon tan. Nisan jong hiche mithite gam umna gi chu ahin pha vah ding tan, ahin pha vah ko tan ahi. Chuin kei jong Jacob kom in kasei in, Jacob, lhai lou lou in nisan hiche gi hi ahin pha vah ding tai, ahin pha pha. Eini jong hiche lai hi kitan den pai pa hon ding tai tin hatah in kahung lhai hon tan ahi. Gi ahin pha ding kon kon a chun kei jong pam lang chun kalhai doh pai pai tan ahi. Ahinlah kaloipa chu mithi ho khat chun ahin tuh den kit tan ahi. Ahinlah ama chun akeng chu ahin sep doh man in hiche akeng chu katuh in ana ana in kakiloi topi in, ana ana in aham ham in kahin loi doh ham ham in ahi. Keini jong kalel hon val cheh chun tol le chun ti chun kakijam den hon tan ahi. Hiche pettah chun gamsa melse tah a aham gin chu kahin ja kit hon tan ahi. Keini jong kathou doh loi chan in chem chu kasat hon in kiging tah, kiging sa dim in kaum hon tan ahi ahile, gal a kona gamsa khat ahung chu kahin mu hon tan ahi. Hiche gamsa chu kave hon in ahile, atahsa lang mihem tahsa hi a, alu lang sakhi lu ahi chu kahin mu hon tan ahi. Chuin gamsa chun keini eimu hon chun eihin del phe hon tan ahi. Keini jong hiche mihem tobang gamsa chu kakidelpi hon tan ahi. Ahinlah athahat lheh jeng in keinin chun alona ji kei hon tapon ahi. Anop nop nan eikichepna hon in, tichun kei chu eiman in eileh mang tan ahile, kaleng in songpi lentah khat in kaga kitat tan ahi. Hichea chun um a kapoh tui chu katat keh tan ahi. Ahinlah hiche um sunga tui akibojah lou aum sese chu kalunghang val jeh chun kadon chai kei tan ahi. Hiche kadon don a chun katahsa chu ahung len in masanga bang chun katin ho ahung kijisal in, hiti chun melse tah chu kahung kisoh kit tan ahi. Chuin kei jong kaleng in hiche gamsa tobang chu kakidelpi tan ahi. Hiche gamsa toh chun akijou to sang jong umlou in kakithuh chet hon in kaloipan jong eihin kithopi jin ahinlah, hiche gamsa chu kani hon in jong kajou deh hon pon ahi. Hiche gamsa chun khatvei eikhen in ahile kalhu tan ahi. Kalhuhna mun a chun kachem toh kakhi chu kahin mu tan ahi. Chuphat chun chem toh khi chu kalan kagot to tan ahi. Chuin gamsa umna lang chu kadel phen kakidelpi in, hiche chem a chun a-op chu kasutpeh tan ahile, hiche gamsa chu vutna chun akisoh kit in aleng mang kit tan ahi. Na ana in hiche lai chun kahin that kit hon tan ahi. Kei jong kalel val jeh chun ka imu bil den kit tan ahi. Kahung khah doh doh chun kakihei lele in ahile kaloipan chu kakom in ana touvin ana hai thethu jeng in ahi. Chun kakhi chu kaladoh in kaga khai in ahi ahile lampi chena ding lang chu eihin hil kit hon tan. Keinin jong kathil ho sese chu kahin kigot tup hon in kahung kit hon tan ahi. Kahung hon in ahile achai chai nan hiche buh chu kahin mu galmu hon tan ahi. Chuin buh kagalmu hon phat chun kino tah in kahung hon in buh lang chu kahin del phe hon tan ahi. Phat chomkhat jou in buh mun chu kahung lhung hon tan. Buh sunga chun kalut hon in ahi ahile, buh sunga chun kaloi ho chu chat thei pao thei lou a thisan naisan kai chet chut puma tola ana kijam chap deh duh chu kahin mu hon tan ahi. Hiche pettah chun lhominu chu buh chunga konin ahung leng lhan, keini chu eikhen hon tan ahile kaleng hon in buh kot chu kaphut vang hon tan ahi. Keini jong kakithoudoh loi chel hon in thilhanu chu kakidelpi hon tan ahi. Ahinlah athahat val jeh chun alona ji kahe hon tapon ahi. Kakidel nauva chun buh ho chu atel deh jeng tan ahi. Thilhanu jong athahat tah jeh chun akihenna gi chu ahin pallhah, ahin kallhah thei tan, akihenna gi chu ahin sutel in ahung kallhah tan ahi. Hiche akihenna gi ahin kallhah lhah chun muntin gamtin kol aphen, mu athim in, hiti chun huihat tah anung in, thilhanu chu melse tah in anui tan ahi. Chuin keini jong kakive to honin, imacha ilo thei hon lou ding tai, tin kakisei to hon tan ahi. Ahinlah, kaloi ho khankho ding gelnan thilhanu chu kakidelpi kit hon tan ahi. Ahinlah, alona ji kahe hon pon. Ama chun keini chu nomtah in adeidei eilo honin eikichepna hon tan ahi. Thilhanu chun hiti chun melse tah in eikichepna honin keini jong chat thei louvin tolin kakijam den hon tan ahi. Chuin thilhanu chu ahungin kalolin eimanin eidom sangin atin chu ajisalin khotlih ding eiti tan ahi. Hitia khotlih ding eigot pet laitah chun kanung lang hona konin pasal mi khat a-o in, "Hei, nangnu," tia ahin kou ging chu ahin ja tan ahi. Hiche ajah jah chun thilhanu chu atan sot jengin ahi. Kei chu eisep lhan akinunghei in ave tan ahi. Thilhanu jong akinunghei in ave in ahile masang laiya adongmapa chu ana hi tan ahi. Aman jong adongmapa chu ajon nai in ahile adongmapa chun ahin kou kit in ahi. Ahinlah adongmapa chu aman in aleh mang tan ahi. Adongmapa jong hitia amatna ale mang phat chun lhomipa adongmapa chu ama le ama alim amel atahtah chu ahung kisoh tan ahile tehsepu chu ana hi tan ahi. Chuin tehsepu toh hiche thilhanu jong chu akidel in ahin. Ahinlah tehsepu chun alona ji ahe mong mong pon. Tehsepu chu athat got tan ahi. Tehsepu chu aman in thilhanu chun alu toh atahsa chu loikhen ding tin abot tan ahi. Ahinlah hiche pettah chun mi khat gangchel in ahung lhan thilhanu chu akhen in ahile aleng mang tan ahi. Tehsepu jong tolin mat den a chun akinunghei in ave in ahile Kolkangte lengpa le Kobrote lengpa ama kithopi a ahung chu ahin mu tan ahi. Chuin amaho thum akitho uvin, akidelpi tauvin ahi. Ahinlah thilhanu chu akidelpi chan uvin ahat cheh, hat cheh cheh jing a, achai chai nan thilhanu chun amaho joh ahin that thei ding dinmun in ahung um kit tan ahi. Thilhanun jong hiche Kolkangte lengpa, Kobrote lengpa, Lhomite lengpa chu akidelpi in achai chai nan aman jong hiche leng thum ho chu avolhuh in, tha dingin mun khat in akoi khom in, akhut tin chu ajisal in, akhut chu alam tan ahi. Hiche pettah chun kei jong kakihei lele in ahile kaloipa tola akijamna panga aum le, aum a tui um chule, khutjem chule achemjam ho chu kahin mu tan ahi. Atha ding phat chun kei jong kadingdoh loi chun kaloipa chemjam chu kalan kakho tan ahile thilhanu tungtun chun akiphut chet tan ahi. Hiche phat chun kei langin ahung kihei tan ahi. Chuin kaloipa khutjem chu kalan, kei khut in kabu in, aum a tui jong chu kalan, aboncha kei in kadon chai kei in, khi jong chu kaki-o tan ahi. Hiche khi le khutjem ho amu mo chun thilhanu chu kei langin ahung lhai tan ahi. Chuin kachemjam chu kasatdoh in khi le chemjam chu nasatah in kagot to tan ahile mei hatah in ahung kong in chemjam chu ahung vah kit tan ahi. Hiche um a tui kikoi thi thi chu kadon chai phat in masanga sangin katahsa ho chu ahung kikhel cheh in, katin ho chu ahung sao cheh in, kaha jong chu ahung sao cheh in, katahsa jong chu ahung len cheh tan, katha jong chu ahung hat cheh tan ahi. Chuin thilhanu chu kakidelpi tan ahi. Ahinlah kakithuh chet hon in akijou to sang jong kaum hon tapon ahi. Ahinlah achai chai nan hiche chem a chun thilhanu chu kahin sun kha tan ahile thilhanu chu atha ahung lhasam cheh cheh tan ahi. Thilhanu atha ahung lhasam cheh cheh phat chun kei jong nomtah in kavo tan ahi. Ahinlah thithei mong mong pon ahi. Achai chai nan kei jong kalunghan val phat chun khi tah chun chem chu kagot to kit tan ahile chem chu ahung ha kon cheh in mei ti chun akong leu tan ahi. Chuin kaleng in thilhanu a-op phang tah chu kasutpeh tan ahi. Hiche a chun thilhanu chu atha ahung lhasam cheh, ahung lhasam cheh cheh in achai chai nan hiche thilhanu tahsa jouse jong chu vut akiso in aleng mang chai in achai chai nan ama jong athi tan ahi. Hiche thilhanu athi thi a chun muntin gamtin chu kho ahung vah tan ahi. Ama athi thi a chun kei jong kalel val jeh chun hapen in kapeng in tol a chun kalhu den tan ahi. Kei jong phat chomkhat jouvin kahung khangdoh tan ahile, tehsepu chule kaloipa Jacob, midang mi ni in eina boipi u chu kahin mu tan in, kakihei lele in ahile lupna chung in nomtah khat a kana um chu kahin mu tan ahi. Chuin kei jong kaloipa Jacob chu kadong in, loite ho chu la am tin kadong in ahile, kaloipa chun lupna chung chu akou in, kaga ve in ahile, kaloi adang sese jong chu lupna chunga chun ana imu soh kei uvin ahi. Chuin tehsepu chun lungdong tah in eiven, lungdong tah pumin, "Tupa, nangma jal a hi ima jouse suhthip a um ahitai," tin asei in ahi. Chuin tehse pon chemjam chule khutjem adang sese chu um jouse chu alakhom in, kaloipa khut a ana khi pat chu alham lhan, hiche sese chu akhit khom tan ahi. Chuin keijong tehse pu kom in kadong in, ale he pu, kaloi ho hi iti ding tam, tin kadong tan ahi. Chuin tehse pon asakhao a kon in bemu tobang ho chu nga ahin ladon in, kaloi ho kamsung chun aheng lut in tui aso in, hiche tui ho chu kaloi ho kamsung in themkhat khat alhei lut peh tan ahile, hiche apet abol chai chai chun kaloi ho sese chu ahung thoudoh tauvin ahi. Hiche kamu mu hon chun kageng niam kakipah val behseh in kaloi ho chu kahou lo lo hon jeng in ahi, ahile amaho chu pao le hel in thip chet uvin ahi. Chuin tehse pon ahin sei in, tua hi amahon imacha het lou lai diu ahi, inlang nakile hon teng le bou thil ahin het pan diu ahi, kho ahin het pan diu ahi, tin asei tan ahi. Chupet tah chun tehse pu koma um aloi khat teni chun, ale golpa, keini jong kile hon tange, atin avadoh hon chu amang pai pai hon tan ahi. Tehse pon keiho koma chun ahin sei kit in, chen, inlang kile tauvin, tin asei in, keiho chu ahin puidoh tauvin ahi. Mun khat in ahin pui uvin, thingphung ni masang in eidinsah uvin, chuin tehse pon asei kit in, namit sing uvin lang hiche lai hin lut uvin, tin asei in ahi. Kakikhen diu phat chun tehse pu chu keijong kalungset jeh chun kakol in kipa thu kasei in, tichun kamit u kasing uvin thingphung kikah chun kahung vahlut tauvin ahi. Thingphung kikah a kahung vahlut lut a chun hui hat tah in ahung nung in meilom in eitom uvin, hiche ho jouse ahung phat phat chun kamit u chu kahah uvin ahi, ahile keima lou a chun kana um kit tauvin ahi. Phat chomkhat chun kaloi ho sesen jong kho ahin he uvin, imacha helou bangin tahsa damsel in ana um kit tauvin ahi. Chuin kaloipa, kaloi ho sesen chun ahin dong uvin, ipi thu soh ham, iti ham, iti kah a hiche lai a hi na um ham, tin ahin dong tauvin ahi. Chuin keinin jong kaloi ho sese chu katousah hon in, thil umchan dan ho jouse chu kaseipeh hon in ahi, ahile amaho jong ti chu thei lheh uvin, ahinlah amaho huhdoh a kahung hon chu kipa thu asei uvin, amaho jong kipah lheh uvin, tichun inlang in kahung kile uvin, keiho ajing in a in uvin ache uvin, keiho kakikhen tauvin ahi. Chuin alangkhat langa tehse pon mancha khao a akan khom sese chu ahin choi in, tui thuh tah a noi lang khat in ahung lehlut tan ahi. Hiche chem chu tui noi lang agei gei chun achat chat jeng in ahi.